Safodd Iesu ar lan llyn mawr. Roedd y llyn yma mor fawr nes iddo gael yr enw Môr Galilea. Gwyliodd Iesu'r pysgotwyr yn glanhau eu rhwydau. Dewch efo fi i ddal pysgod mwy, galwodd ar Pedr ac Andreas. Dewch ata fi i ddal pysgod mwy, galwodd ar Iago a Ioan. Nid pysgota yn y llyn am bysgod roedd Iesu'n feddwl, ond pysgota am bobl. Roedd am i Pedr ac Andreas, Iago ac Ioan ei helpu i ddweud newydd da Duw wrth bawb. Dyma'r 4 ffrind arbennig cyntaf oedd gan Iesu. Eistedd wrth y bwrdd yn cyfri arian ar o'i Mathew. Casglu'r dreth oedd ei waith. Talwch eich treth, talwch chi hefyd eich treth, meddai. Mae'r ymerawdwr yn mynnu eich bod yn talu treth iddo. Roedd y bobl dda i gyd yn meddwl bod Mathew yn ddyn drwg. Am ei fod yn helpu'r ymerawdwr ac yn helpu ei hun hefyd, doedd neb am fod yn ffrind iddo. Ond roedd Iesu am i Mathew fod yn un o'i ffrindiau arbennig. Tyrd efo fi, meddai, ac adawodd Mathew ei arian a mynd efo Iesu. Gwnaeth Mathew barti Iesu yn ei dŷ. Roedd y bobl dda i gyd yn cwyno am hyn. Dyn da ydi Iesu, sut y gall o fod yn ffrindiau efo pobl mor ddrwg? Ond dwedodd Iesu, amod arnyn nhw mae angen ni. I helpu pobl sydd fy angen ni y does i yma, nid mwyn y rhai sy'n meddwl eu bod nhw'n dda yn barod. Erbyn hyn roedd gan Iesu 5 o ffrindiau arbennig, Pedr ac Andreas, Iago ac Ioan a Mathew. Ond oedd hynny ddim yn ddigon. Siaradodd efo Duw am hyn, ac yna dewis 7 arall. Thomas a Philip a Bartholomeus, Thadeus ac Iago arall, Seimon a Judas, dyna 12 o ffrindiau arbennig. Aeth Iesu a'i 12 ffrind arbennig i bob tref a phentra i ddweud wrth bawb am newydd da Duw.